Спрадвечная мара чалавецтва: неўміручасць ці жыццё да глыбокай старасці без лекаў, хвароб і праблем. Увасобіць яе ў жыццё спрабавалі спакон веку. Спачатку ведзьмакі, потым чарнакніжнікі і сярэдневяковыя лекары. Спосабы таксама былі рознымі. Ужыўлялі зубы, потым косткі, а з цягам часу нават асобныя часткі цела. Усе гэтыя спробы, на жаль, не мелі поспеху. Зато мелі наступствы. Часцей за ўсё вельмі жаласныя. Пацыенты ў лепшым выпадку заставаліся жывымі, а вось лекары адпраўляліся альбо на вогнішча, альбо на эшафот. Але, як паказвае гісторыя, гэта нікога не спыніла, бо мару нельга знішчыць. Ёй можна толькі падрэзаць крылы. Масква, 1925. Фантастычная аповесць пісьменніка Аляксандра Беляева «Галава прафесара Доуэля» карыстаецца небывалым поспехам, прычым не толькі ў простага чытача, але і сярод паважаных і вядомых навукоўцаў. Цяпер мала хто ведае, але ідэя гэтага твора з'явілася ў пісьменніка ў выніку назіранняў за досведамі вялікага рускага фізіёлага Сергея Бруханенкі. Менавіта яму належыць гонар стварэння першага ў свеце апарата штучнага кровазвароту і правядзення першага вопыту з жывой сабачай галавой. Пры дапамозе штучнай сістэмы падачы крыві галава рэагавала на механічныя раздражальнікі і нават спрабавала брахаць. Працягваўся вопыт нядоўга, усяго 1 гадзіну і 40 хвілін, але след у гісторыі навукі і медыцыны пакінуў значны. Цяпер можна з упэўненасцю сцвярджаць, што менавіта 20-е гады мінулага стагоддзя сталі адпраўной кропкай развіцця транспланталогіі ва ўсім свеце. «1934. Рускі навуковец Юрый Вараны першым у свеце перасадзіў донарскую нырку жанчыне, якая памірала ад атручвання ртуццю. Аперацыя прайшла выдатна, і хворая ачуняла. Эйфарыя з нагоды поспеху доўжылася нядоўга, і праз некалькі дзён пацыентка памерла. Тады няўдачу аднеслі на рахунак непаўнавартаснага донарскага органа. Наступныя за гэтым аналагічныя аперацыі, на жаль, заканчваліся аднолькава. Першая ж удалая перасадка ныркі была праведзена амерыканскім хірургам Джозефам Мюррэем у 1954 годзе. Гэта было абумоўлена тым, што донар і рэцыпіент апынуліся аднаяйцавымі блізнятамі, і орган прыжыўся. Пройдзе яшчэ 15 гадоў, і перасадка ныркі стане звыклай планавай медыцынскай аперацыяй. Першыя паспяховыя перасадкі складаных органаў сэрца, лёгкага і печані заслуга амерыканскіх навукоўцаў. Так, у 1963 у Денверы хірург Томас Тарцл перасадзіў печань. Праўда, і ў дадзеным выпадку катэгорыя «паспяховая аперацыя» паняцце справядлівае не столькі ў чалавечым, колькі ў навуковым сэнсе. Пацыент пражыў з новым органам усяго 3 тыдні. У 1967 годзе амерыканскі хірург Крысціян Бернард выканаў аперацыю па перасадцы донарскага сэрца. Яго пацыент пражыў крыху больш за месяц. З такімі вельмі адноснымі поспехамі аперацыі па трансплантацыі маглі ўваходзіць толькі ў разрад эксперыментальных, ды і адносіцца да такіх эксперыментаў хутка сталі насцярожанна. На Западе первые восторженные такие отзывы об этих операциях быстро прошли, потому что казалось, одно дело там печень пересадить или там сердце, да? А другое дело, чтобы человек с этим органом чужим жил, потому что природу не обманешь, и она, так сказать, природа так устроила, что организм различает свое и чужое. Вот. Если он разбирается, что это чужое, он начинает против него войну. Вот. И неизбежно возникают специальные такие реакции организма, да, которые в конечном итоге приводят и, так сказать, повреждению собственного организма. Вот. Эффективных лекарств тогда не было, вот. И это притормозилось. Аперацыі па трансплантацыі органаў у Савецкім Саюзе сталі рабіць толькі ў другой палове мінулага стагоддзя са значным адставаннем ад вопыту перадавых краін. Больш за тое, гэты навуковы кірунак не развіваўся свядома, а не па прычыне адсутнасці цікавасці, тэхналогій або навуковага патэнцыялу. Поначалу была общая такая установка, что органная трансплантация – это что-то такое, так сказать, свойственно капиталистической системе, потому что за этим стоит не совсем, наверное, этичным, нравственное, нарушение каких-то нравственных стандартов, да, вот, потому что Понятие смерти мозга еще не было отработано тогда, да. Получается, как бы у живого человека забирают органы, вот это для нас это было, ну, казалось бы, совершенно дикостью какой-то, да. Вот. И не вникая в суть проблемы, да, вот как это все там организовано, как это развивается, как это обсуждается и так далее, у нас это, в общем-то, отрицают. А яшчэ сярод прычын такога досыць інертнага развіцця транспланталогіі можна назваць недахоп фінансавання сферы ў савецкія часы. Акрамя таго, адсутнічала заканадаўчая база, якая была сфарміравана толькі да 1997 году, калі ўжо ў суверэннай Беларусі быў прыняты закон аб трансплантацыі органаў і тканак чалавека. Гісторыя развіцця транспланталогіі ў нашай краіне непарыўна звязана з імем акадэміка Мікалая Саўчанкі. Сёння яго імя прысвоена чацвёртай гарадской клінічнай бальніцы горада Мінска, а ў 1970 годзе на базе менавіта гэтай медыцынскай установы ім была праведзена першая ў нашай краіне паспяховая перасадка донарскай ныркі. З тых часоў такія аперацыі перасталі быць разавымі, але іншыя віды трансплантацыі да 90-х гадоў мінулага стагоддзя не развіваліся. Несмотря на то, что мы занимаемся трансплантологией в Республике Беларусь достаточно давно, с 70-го года, успехи белорусских трансплантологов, они, в общем-то, датированы последним пятилетием. Все началось с 2008 года, когда была выполнена первая операция по трансплантации печени в Республике Беларусь. Все началось с того самого визита к президенту Республики Беларусь, который поддержал трансплантологию, который дал поручение по развитию этого направления в Республике Беларусь. Ну и с легкой руки президента начали формироваться те структуры и готовиться те именно кадры, которые были бы способны оказывать трансплантологическую помощь в Республике Беларусь мирового уровня. У Беларусі не спынялася праца па ўдасканаленні заканадаўчай базы і з прыняццем у 2007 годзе новай рэдакцыі закона аб трансплантацыі органаў і тканак чалавека галіна атрымала новы імпульс. З'явілася паняцце прэзумпцыі згоды на забор органаў у памерлага донара. На практыцы гэта азначае, што любы чалавек апрыёры дае згоду на пасмяротнае выкарыстанне яго органаў у медыцынскіх мэтах за выключэннем выпадкаў, калі ён пры жыцці напісаў афіцыйную адмову ад донарства, або калі заяву аб нязгодзе на забор органаў прадставілі яго блізкія ці законныя прадстаўнікі. У 2012 годзе у заканадаўства аб транспланталогіі зноў былі ўнесены папраўкі, якія сярод іншага усталёўваюць забарону на рэкламу попыту органаў і тканак чалавека. У 2010 годзе на базе 9-й гарадской клінічнай бальніцы горада Мінска быў адкрыты рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр трансплантацыі органаў і тканак. Але калі на дзяржаўным узроўні адразу зразумелі неабходнасць развіцця транспланталогіі і інвеставання сродкаў у гэтую галіну медыцыны, то праблема фарміравання кадраў запатрабавала і часу, і нават змены падыходу. Пришлось создавать команду. А команду создавать как? Вот поначалу, как я рассуждал даже по своей части. Ну, думаю, надо брать опытных, стажированных врачей, которые уже там знают, поработали, там, опыт имеют и так далее. Ну, я вам скажу, что всех стажированных врачей, которые мы взяли, остались единицы у нас. Не потому, что они плохие были, потому что уже не было у них, так сказать, мотивации той должной. Потому что за это же никаких, поначалу никаких ни наград не было, ничего, никаких там этих бонусов, что называется, деньги те же были. А это нужно полностью было погрузиться, вот, отвлечься и, так сказать, пожертвовать вот чем-то другим, там, бытовыми своими вопросами, там, и, может, семейными и так далее, и так далее. Вот. Такой мотивации чисто материальной мы не могли ничего предложить, ничего не обещать, никто не знал, чем эта программа закончится. Потом мы сделали ставку на молодежь. А яшчэ натхняў маштаб пастаўленай задачы і неверагодныя ў перспектыве вынікі яе рэалізацыі. За вопытам было вырашана ехаць у суседнюю Расію, дзе на той момант аперацыі па трансплантацыі органаў былі сталай клінічнай практыкай. Программа у нас, ну, в 2007 году открылась, считай. В 2006 году как бы только мы, так сказать, получили такую задачу, да, от руководства Министерства здравоохранения и вообще Первые сделали поездки ознакомительные, тоже в Москву посмотреть, как там это дело организовано, что это такое. Я помню первое впечатление у нас после этих операций, когда в крайне тяжелом состоянии там доставлялся ребенок в операционную, мы у детей видели такие трансплантации, да, которому нам, как медикам, уже было видно, что мы остались считанные там дни, ну, недели там жизни, да. И потом эта операция там по 18-20 часов. Потом мы этих детей видели по случайности, когда мы приезжали через какое-то время, там через год мы видели ребенка-то на утреннике, там, которого, ну, вообще не то, что не узнать, это какой, как живая вода. Трансплантацыя органаў адносіцца да самай складанай з вялікай разнастайнасці высокатэхналагічнай медыцынскай дапамогі, і па ўзроўню гэтай галіны можна меркаваць пра медыцыну ў краіне ў цэлым. Калі звярнуцца да лічбаў, то ў Беларусі справы ідуць нядрэнна, тым больш што справаздачны перыяд усяго толькі крыху больш за 5 гадоў. Я без лишней скромности и без каких-то, что называется, без какого-то кокетства говорю, что мы сегодняшним днем имеем трансплантологическую помощь мирового уровня. Республика Беларусь по уровню развития органного донорства находится на 11-м месте в мире, входит в десятку стран по трансплантации почки, по трансплантации сердца, в 20 лучших стран по трансплантации печени, ну и так далее и тому подобное. Все возможные виды трансплантации в той или иной мере представлены у нас в Республике Беларусь, с учетом, конечно, тех людей, которые здесь живут, потребностей, которые существуют, ну и технологий, которые мы имеем. У практыцы сусветнай транспланталогіі адной з самых складаных лічыцца аперацыя па перасадцы печані. У красавіку 2008 года першую такую трансплантацыю ў нашай краіне правяла група ўрачоў 9-й гарадской клінічнай бальніцы Мінска. Пацыентам стаў мужчына ва ўзросце 31 года. Аперацыя з удзелам 20 спецыялістаў доўжылася 12 гадзін і скончылася паспяхова. Гэты прарыў паслужыў пачаткам для правядзення трансплантацыі печані ў планавым рэжыме. У тым жа 2008 годзе іх было праведзена 9, а ў 2009 ужо 25. Трансплантация печени в нашей стране и для нас, для нашего коллектива стала проводником к большому количеству видов других операций, которым нашим пациентам нужно. Но взяться за них, им, по сути дела, может только тот коллектив, который совестливо, честно может пациенту обеспечить, предложить не только правильную операцию, но и какую-то гарантию, что он ее перенесет, выживет и дальше будет жить. Конечно, любая операция сопряжена с риском. Вот. Но я хочу сказать, что мы в большинстве случаев поставленную перед собой задачу решаем. И делаем операцию, и пациента выхаживаем и выписываем. Тэхнічна любая трансплантацыя пачынаецца з абследавання пацыента, у якім удзельнічае цэлая група спецыялістаў: хірург, загадчык аддзялення, анестэзіёлагі і рэаніматолагі. Галоўная задача такога кансіліуму – ацаніць стан пацыента з пазіцыі рызыкі і супрацьпаказанняў да трансплантацыі. Если показания есть, нет противопоказаний и риски отсутствуют, либо риски приемлемые, тогда пациенту предлагается пересадка печени. С этого момента, как только он согласен, он становится в лист ожидания пересадки печени, получает медицинское заключение. И как только будет доступен донорский орган, который подходит этому пациенту главным образом по группе крови, то мы его вызовем. Час чакання для кожнага пацыента вагаецца ў залежнасці ад яго стану, і чым ён цяжэй, тым хутчэй будзе аказана дапамога. Хворыя, якія адчуваюць сябе адносна нармальна, у лісце чакання займаюць больш нізкія радкі. Есть многократные уже примеры, когда необходима была срочная пересадка по жизненным показаниям, когда пациент умирал от острой печеночной недостаточности, и речь шла о часах, в максимум о сутках, о двоих сутках, о двух днях. И им была возможность найти донорский орган и делали пересадку. Это очень много детей у нас так получили донорские органы, и несколько взрослых, те, которые поступали в больницу в тяжелейшем состоянии и без пересадки бы не выжили. То есть, получается, для некоторых время ожидания было там один день. Адзіныя аперацыі, якія пакуль яшчэ не праводзіліся ў нашай краіне, гэта аперацыі па трансплантацыі комплексу «Сэрца плюс лёгкае». Але калі ўлічыць, што такіх аперацый у свеце выконваецца штогод каля 150, то можна сказаць, што яшчэ проста не супала гісторыя пацыента і донара, які яму будзе падыходзіць. По развитию трансплантологии мы, безусловно, находимся на первом месте в Содружестве независимых государств, опережая наших ближайших соседей, Российскую Федерацию, примерно в 5 раз. Это касается, конечно, обеспеченности нашего населения данной помощи. Иными словами, белорусу получить орган, почку, печень или сердце в 5 раз быстрее, в 5 раз проще, чем, скажем, россияне. Если уровень выполнения операций по трансплантации органов в России составляет 9,1, то в Республике Беларусь 44,2. Все считается, конечно, на миллион жителей. Высокі ўзровень медыцынскіх паслуг у нашай краіне і транспланталогіі, мабыць, у першую чаргу, грунтуецца на некалькіх складніках поспеху. Дзяржаўная падтрымка, узровень прафесіяналізму спецыялістаў і тэхналагічнае абсталяванне. Апошні аспект для аперацый па трансплантацыі мае асаблівае значэнне. Если 15-20 лет назад специальность наша, в ней было больше искусства, интуиции, опыт больше играл. И, безусловно, сейчас научная составляющая специальностей всех медицинских, она стала выходить на первый план, потому что оборудование, технологии, методики позволяют принимать решения на основе научно доказанных каких-то результатов, определять быстро причинно-следственные связи. Не интуитивно их, ожидать, и принимать решения. Почему-то у меня опыт такой-то, поэтому я сделал то-то, то-то, да? А вот потому что мы сделали такое-то исследование, получили такой-то результат. Высокатэхналагічныя лабараторныя даследаванні для хворых транспланталагічнага профілю маюць асаблівае значэнне. Катэгорыя такіх пацыентаў пасля аперацыі на працягу ўсяго жыцця вымушана прымаць лекі для падаўлення ўласнага імунітэту, так званыя імунадэпрэсанты, а іх дазіраванне пытанне індывідуальнага высокадакладнага лабараторнага даследавання. Лабораторное дело, оказалось одной из тех дисциплин, которая требует действительно серьезных вложений, без которых не обойтись. Мы даем, например, препарат от отторжения, да? Много или мало мы отдали, потому что в разных людей он по-разному действует, по-разному накапливается, по-разному с организмом выводится. Это можно только определить путем периодического контроля концентрации этого вещества в крови. Если этого нет, то вся эта наша работа по трансплантации. И это нужно человеку потом осуществлять в течение всей жизни. Клиника диагностической лаборатории – это одно из самых крупных отделений нашей больницы. У нас работает 67 сотрудников на 11 различных участках. И территориально мы расположены в 5 блоках на 3 этажах. Так как клиника огромная, многопрофильная, не имеется несколько различных республиканских центров, в том числе Республиканский центр трансплантологии органов и тканей, мы, соответственно, оснащены. Оснащены в соответствии с требованиями, определяем к лабораторной диагностике, согласно с целью выдачи качественных результатов в максимально короткие сроки. Толькі ў адной клініка-дыягнастычнай лабараторыі, размешчанай на базе 9-й гарадской бальніцы, сёння ёсць магчымасць выконваць больш за 400 розных відаў аналізаў. На словах гэта, верагодна, не вельмі ўражвае, а на практыцы штодня ратуе жыццё дзесяткам пацыентаў. На сёння ўзровень транспланталагічных паслуг у Беларусі знаходзіцца на добрым еўрапейскім узроўні. Гэта велізарны поспех, але і на ім было вырашана не спыняцца. Мы еще не достигли уровня тех ведущих стран мира, которые, так скажем, входят в первую пятерку, таких, скажем, как Соединенные Штаты Америки и ряд других стран по уровню обеспеченности населения трансплантологии. Все-таки, скажем, десятка или двадцатка самых развитых стран, там, это хорошо, но хочется быть где-то поближе. Путь непростой, путь сложный, путь достаточно долгий, потому что, совершив за кратчайший период времени скачок, который, в общем-то, требовал у многих стран, у большинства стран, там, 30-40 лет, Мы, естественно, конечно, достигаем определенного такого стандартного, хорошего, высокого мирового уровня, но чтобы войти там в топ-пятерку, это большой труд, и быстро, конечно, вряд ли это произойдет. Другая, не менш важная задача – павышэнне якасці трансплантацыі, бо ў ідэале мэта любой такой аперацыі не толькі і не столькі працягнуць жыццё пацыента, колькі змяніць яго якасць і са статусу пацыент перавесці чалавека на статус паўнавартасна здаровы. Больного с трансплантированными органами не пустят на Паралимпийские игры, потому что в понимании глобальном это не инвалид. Это человек, просто у которого заменен орган, который должен принимать постоянно определенные лекарства, но в современном мире после 40 лет практически каждый человек обязан принимать лекарства, начиная от гипотензивных, снижающих холестерин и так далее и тому подобное. Поэтому задача наша состоит в том, чтобы вот количество тех людей, которые после трансплантации чувствовали себя нормальными, здоровыми и полноценно интегрированными в жизнь членами общества, возрастало. Вот для этого мы занимаемся научными исследованиями. Трэці кірунак развіцця транспланталогіі ў нашай краіне умоўна можна назваць тэрытарыяльным пашырэннем рынку прадстаўлення медыцынскіх паслуг. У рамках гэтай праграмы, пачынаючы з 2011 года, цэнтры па трансплантацыі пачалі з'яўляцца ў рэгіёнах Беларусі. Зараз яны функцыянуюць у Брэсце, Гомелі і Гродні, а ўжо да 2018 года будзе ахоплена ўся рэспубліка. Мы работаем все равно одной командой. У нас нет разделения по региональному, потому что центр и очередь пациентов на трансплантацию, она едина. То есть непосредственно решение, кому пересаживаться орган, от кого принимает все равно центр, то есть это Минск. Значит, региональные центры, они призваны для того, чтобы разгрузить центральную, скажем, центр трансплантации органов и тканей, то есть 9-ю клиническую больницу, позволить им заниматься более сложными проблематиками. То есть это пересадка комплексов, к примеру, это печень, поджелудочная железа, печень, почка и другой, и более сложными операциями, в том числе и экспериментальными. Руцінныя аперацыі, такія як перасадка ныркі, ужо сёння перанакіроўваюць у рэгіёны. Выгада трохбаковая. Гэта дазваляе разгрузіць рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр, робіць аперацыі тэрытарыяльна больш даступнымі для жыхароў краіны і падымае на прынцыпова новы ўзровень развіццё медыцыны ў рэгіянальных цэнтрах. Наша страна не настолько большая по численности населения. Для того, чтобы нужно было где-то разрозненно создавать какие-то отдельные отделения или отдельные службы, выполняющие очень сложные операции. Сегодня самый большой поток, который востребованных пациентов, это пациенты именно с патологией почки. И здесь мы видим то, что у этих пациентов, которые произведена трансплантация, меняется сразу качество жизни. То есть он практически при хирургии переходит уже на другой уровень, потому что совершенно по-другому начинает работать организм. Что касается пересадки печени, пересадки других каких-то органов, думаю, что в Республике Беларусь должен быть какой-то один единый центр, который будет выполнять данные виды медицинской помощи. И распылять ее где-то по областям, видимо, не экономически, не с точки зрения лечебных подходов, технологии медицинской, видимо, нет большого смысла. З моманту першай удалай трансплантацыі прайшло роўна 60 гадоў. У маштабах гісторыі гэты тэрмін мізэрны. Зараз такія аперацыі сталі найбольш дакладнымі, а перасадзіць можна практычна любы орган чалавечага арганізма. Вынік – людзі, якія атрымалі новы орган, не проста працягваюць сваё жыццё, яны жывуць паўнавартасна. Успехи белорусской трансплантологии, они, в общем-то, лежат на поверхности и связаны именно с тем, что мы европейская страна, в которой существует достаточно хороший уровень развития здравоохранения, где существует очень хорошая социальная государственная политика, которая направлена на оказание медицинской помощи нашим гражданам. И как следствие этого в этой стране успешно развиваются все практически виды высокотехнологичной медицинской помощи. Пакуль у свеце яшчэ не перасаджваюць чалавечы мозг, але пакуль у дадзеным кантэксце гэта ключавое слово. У Японіі і Амерыцы ўжо праведзены шэраг эксперыментаў на пацуках і шымпанзэ, а ўлічваючы дынаміку росту, то да чалавечага мозгу скальпель хірурга можа дабрацца ўжо праз год. Добра гэта ці дрэнна і куды можа завесці навуковы прагрэс? Пытанне застаецца адкрытым.